жолдошлар, қыздар, сені ойын жасына жақын келіп тұрамыз. Қырсыңызмен Асана Матюрда, қыздар. Аман Шүкіл Сандығаш, Қазай Жылар, Данайбек Айружан, Асагеева Луиза, сені ойын жасына. Спортшымыздар, сені ойын жасына. Қырсыңызға сама қыздар сөйлеу айтшасына. Амаш Құлсандыға Шығазы Сүйжанын Жанар, Ғанайбек Аружан, Асакеева Луиза сөйлеу айтшасына. Сорок восемь килограммов, девочки, Амашу Курца, Амаш, Азиз Джанар, Анабек, отправляемся в зону награждения. 48, девочки. Қырсыңызға расылма қатеуі қыздар, сөйлеу айтшасына. Қырсыңызға расылма қатеуі қыздар, сөйлеу айтшасына. Thank you.
Бүгін студенттер жеңіс күнінде бұл бойынша арналған